Clontear birch, trúr agus na fáclisin a luail a rudaí nach daoine iad carhar, an botanishin. Dús is éimhreacha pearsanta na fáclisin agus is le daoine a luaitear iad chuid is mód an am. Birch air, trúr bán, ceathair gasar agus mar sin dá. Is an ráite tá nós na nGaeilge alú na huimhreacha pearsanta úsáid ar ghráidhéile. Sisin más a tagart siar de animaach le luú rivisna an cantear, mar regular cheist chu a gas. Seo sampla. Céad rang a bhí agat ar máidín héimis. Trúr. Nis is léir sa tamplasin gur a tagart siar den animaach rang a tin chéan dráir cheistin. Mui an daoine éirithe gur úsáid bhreala í seo agus jeanann siad an nóisina cheartú a hana ríre ne lach de bíhir. Mas léir an chóheics cé dá a bhfuil an cantear tagart, mas a tagart siar dá animaach a luú ribh seo an daine sin tá se go bre, agus na núsin siad an tainimeach sin a rís leis. A gceist an chéineál céarna, deirimiid an sampla sin a bhí agamsa éitiró trúr againn, seans gur trí cén a deirthú cantearí an éit heile. Seo teilú samplaí agah. Céad le a chaitú a London. An freagra, ceathair, nó, ceithre cén. Seo cén eile. Bhí 5 chear timmuid an tea ar máidín agus níl birch in seán, nó níl ghaichan in seán, nó níl péire in seán. Mar sin hiag éimhreacha pearsanta úsáid nuair tá ar tagart siar de animaach le luú ribh seo agus nuair tá sin breáilear an chóheics. Bíú sin mar atá níor cheart riamh gré animaach úsáid le haibhar pearsanta, bhar se go thomláin mí cheart chuigear caranaí nó birch flamdaí nó rudú mar sin a réit.